Am Dezember huet d'Premièresoptioun Management du Sport mam Här Bosa fir d'Septièmen, Sixièmen a Cinquièmen den Charity Day organiséiert. Am Ganze goufe méi wéi 6.000 Euro fir d'Associatioun Les Amis de Gambie gespent. Mir hunn dat elo en Charity Day genannt. U sech ass et Folgendes, Et ass eng Optioun, déi heescht Management du Sport. An do geet et drëm, wou dass d'Schüler solle léieren, wéi een en Event organiséiert. Dat heescht, wéi een zesummen eppes preparéiert, déi ganz Strategien, u wat ee muss denken, wéi ee soll oppassen. Also ech mengen, dat meescht wat ech doraus geléiert hunn, wéi een iwwerhaapt eng Organisatioun opbaut. Am Ufank war ech sou, ok, et muss ee guer net vill wëssen, et ass einfach sou, jo komm, du organiséiers Tournéier oder sou, mee et muss ee wierklech un alles denken. Dat heescht, et war wierklech vill ze iwwerleeën an et war och vill Aarbecht. Deen Dag hei, dat ass eigentlech fir hinnen indirekt Merci ze soen, datt si gutt geschafft hunn. Dat heescht, si hu Sue gesammelt an den de Groupe Management du Sport, dee seet hinne mat engem Turnéier Merci. An wat speziell ass, ech mengen dat ass ganz flott, dat ass, hei huet een d'Septième, d'Sixième, d'Cinquième alleguer ze pake kritt, well si hunn alleguer en Don gemaach a si hunn alleguer d'Méiglechkeet en retour eppes ze kréien. An dat war eigentlech d'Idee, fir net, dass zwee, dräi Stéck just sech solidaresch erklären, mee dass de se alleguer hues. Aus organisatoresche Grënn, mir kréien a 6 Stonnen net méi wéi 3 Joergäng duerch. Dat heescht, mir hunn zwou Stonne pro Joergang. An du hu mer gesot, wat fir eng sinn déi, déi am spendabelste sinn, wie gëtt nach richteg Gas? An dat sinn natierlech déi ënnescht Klassen, well wann ee gesäit, datt d'Septièmen eleng 4.000 Euro bruet hunn, do hunn hu mer eis einfach op déi Klasse limitéiert, aus Zäitgrënn a well dat déi richteg, déi si wou ee richteg nach motivéiert kritt. An dat mat den Enveloppen, dat huet och super geklappt. Ech mengen, en Charity Day just fir déi 3 Klassen, dee sech iwwer 6.000 Euro beleeft, géif ech soen, huet de Groupe Management du Sport gutt geschafft. Mir hu verschidden Atelieren, et hänkt elo vun de Persounen of an et huet awer meeschtens eppes mat de Bicher ze dinn. Zum Beispill beim Handball muss een eben d'Buch treffen oder mam Ping-Pong, mat der Ping-Pongsmaschinn eben mam Buch spillen amplaz mat der Rackett. Dat heescht, et huet alles ëmmer eng Verbindung, sou e Lien mat de Bicher. Also mer haten e Motto gesicht fir en Charity Day an zwar ass et drëm gaangen, fir deene Kanner, also solidaresch ze si mam Recht op eng schoulesch Educatioun. Dat heescht, d'Idee war, fir fir dat Kannerheem ze ënnerstëtzen, alles wat mat Schoul ze dinn huet, Bicher, Frais d'inscription, Uniformen an esou weider. An do hu mer e probéiert e roude Fuedem ze sichen, sou datt mer probéiert hunn an all Atelier iergend eng Form vu Buch mat eranzebréngen, op iergend eng witzeg Manéier. Associatioun oder ONG, déi heescht Les Amis de Gambie. Dat sinn un sech zwou Persounen, déi säit Joren do ënnen en Orphelinat bedreiwen. An ech hunn déi an d'Klass komme gelooss. An wéi d'Klass do iwwerzeegt war, dat wär déi richteg Leit, hu mer eis dann definitiv fir déi ONG do decidéiert. Flott, dass mär kënne spenden, well dat mécht och Spaass. An et ass flott, dass mär esou vill Sue gespent hunn.